Te ecche je Chandra Mohan Chakmar saptahik kriya upolokke gurinei punyo onusthan ayojon gocchon. Te bhante aro torone milinei iyot ongshogrohon gollongi. Te iyot ongshogrohon gurinei guri mane Bhante Luli somporke do onekei onek dhoronor motamot, onek dhoronor bekka ebong ek dagi bodnamo goron, ek dagi bare bare jeinei sunamo goron aide. Te ei bisoye ami bekkune hobor pei, pujjo Bono Bhante, jar nam hina hoide deje bideje sore pojje, jar darai hina hoide Bangladejo moddhe ama Buddho dhormoan ejo hina hoide juli juli age. Se pujjo Bono Bhante, Luli Bhante somporke hi hoye, se somporke mui ecche tomare mane bujei dim ai sombitto gurinei. Te diyan ekkan hoda hobar agedi mui bego age angmulim Tothagoto Sommok Sombuddhore di at juri mada longinei ju ju bondona gojangor. Se poredi Dhormo Songhore ju ju bondona gojangor. Ecche ibet duro durottun mottun dangor sroddheyo bhikkhu songho ubosthit oyon. Tara uddije so mor probojja guru porom sroddheyo Sumanananda Lurireyo ju ju bondona gojangor. Te tomar porolokgoto geti Chandra Mohan Chakmar ei punyor phole tar sotgoti lab ok ebong tomaro ei punyor phole bobissotedi nirban jebar hetu utponno ok, ei kamona gurinei badi guri dhormo hoda hoyekkan hobatte jangor. Te pujjo Bono Bhante ekkan desona totte. Ek somoy bele te probojja lobar agedi ekkan jagat bhanteya luri edikken gurinei phang gocchon ai. Te siyot phang gurinei guri bele toronore bojeyon bele madit, aro bhantegunore bele ekkan chairot bojeyon. Te sidik guri bojebe bojebe bele bhantegunoi luriyon bele hol bajeyon ai de. Bhantegune bele hodonne ami lurigunottun dangor. Te lurigune bele hodonne ami bhantegunottun dangor hodon bele. Te sidik guri hol bajade bajade bele mane ek porjai birat ekkan mane durnam suru gocche. Te sidinne pujjo Bono Bhante hotte, tumi mane hidik guri siniba? Honne dangor ba hidik guri tumi siyan buji pariba? Te buji dette aide. Te hotte bhante bo judiyo ba te nijore dangor dabi gorede oi, te honodin dangor no olo. A luriboyo te judi nijore dabi gorede oi, mui dangor, teyo dangor no olo. Te hotte dayokkunore bujei dette, ei je hotte mane dul ikko age, halong ikko age. Te dulloyo hena hoide hobor no pai honna dangor, a hallongoyo hena hoide hobor no pai honna dangor de. Te sibanotte manye te degedonne hobor honna dangor, dullo dangor na hallongo dangor. Te hotte tumi hene bujiba, luribo dangor na bhantebo dangor? Te bangi dette hotte luribo judi gome dale sil palai di oi, Buddho je hena hoide upodechan di jeye, Buddho je hena hoide muktir pottan degei di jeye, se podedi judi adede oi, te bhantebo judi sil no palai di oi, sekke obossoi bhantebottun luribo dangor obo. Te arokkan, luribo judi sil no palai sobai, hono hena hoide Buddhor pottan hena hoide onusoron no gore, te bhantebo judi hena hoide se pottan judi onusoron gorede oi, obossoi luribottun bhantebo dangor obo. Sroddheyo Bono Bhante mane edik guri bujei diye aide, te se olai tumiyo iyan babiba, mane mono bidire amar do manuchchune ami mono bidire je onek kisu age, lobh dej moho, jar karone ami gom manye aniyo hodo somoy sini no pari. Te ogyanottun onek kisu amar utponno oi. Te ami bedabed guri nanakkan hena hoide iye guri aide. Te tumi edik guri babiba de ai, jate gome dale thei pari para, suge santiye thei pari para. Te je jiyan palai, luri paladok ba bhante paladok, tumi mone guriba de ami bekkun Buddho jati. Jemon tumi bekkune hobor po, Buddho Goya jiyot hena hoide Bhogoban Buddho den gurinei Buddhotto lab gocche. Se jaganot do bana bhante noi, bibhinno jagattun hena hoide Mohajan, Bojrojan, Sohosrojan, Kalchokrojan, bibhinno dhoronor bhikkhu enei ek loge gurinei thano. Te siyot do mane sidikke bejal noi. Te onnanno dejot judi hena hoide bekkune gome dale thei parle, ama dejot ami ette hena hoide bedabed gurinei thedong. Amattun-o dorkar ek loge hamani gurinei guri bekkune hi nang hoide hoj pabi moitri dinei di thei di, mane muktir pottan togana aide. Te iyanotte bekkunottun dorkar. Te sejedi arokkan ikko manjor bekkune hobor po raja, Changma raja. Te goto September 17 tarigot Japanottun ikko hi nang hoide gobesona ecche, gobesok ecche aide. Te ene te ole sroddheyo Sroddha Longar Bhante dagi sohojogitai, ei je Babu Sugon dagi sohojogitai ole mor phone number bo didon tare. Te phone number bo di dinei di talloi hoda hoye patte phone di. Te otte Japani ekkere hati Japanottun ecche de te. Te tare mui hongotte tui Luri somporke janibar sor, hodat guri tui pije guribe mui tore hi uttor dim? Tor hi janibar age tui age duri more hi nang hoide ekkan proshno pada, mui tore se proshno ani somoy mujim guri ene uttor dimmi. Te talloi phone di hoda batta hoi ai, te hi nang hoide 17 tarigo sidinne ole Monogoro sidu dega oye Rangamatte aide. Ei se sidinne talloi mane Luri bisoye balokkani hoda batta oye. Te hoda batta oi ai dibucche siyong ole sidu Bijoy Ranjan Chakma nange ikko hi nang hoide upasok elo. Te talloi amar Facebook-ot porichoy elo. Te hotte hono somoy jodi tumi Rangamatte ejo tor, mo gorot hamakkai siyong haburibogi. Te sidinne mui jemme hobor peneyo, te age duri bacche royegi aide. Te dibucche siyong tara idu hei ai, sidinne belle ekkere rajbari jiyong mui. Rajbari jeinei jei Changma raja loi dega oyegoi. Te raja loi dega onei prothome jokkene raja dekki age bondona gocche aide, te bondona guri urai hinna nagi sidik guri pije gore. Te bujine buji Luri bisoye ami talloi alochona guri, gorode gorode, te mottume chor pai aro gome dale Luri itihas, te hotte tor hor, te bele piyede ta aju diary bo totte, ta piju pore jokkene dhormo guri doni dik gurinei. Rajbari sidu hor 50 jon Luri, 50 jon bhante aninei ani pinno dan gocchon. Sidik guri hor aide, sobcheye boro bisoy hotte tor, je tomar Luri uni hor, side salot jeinei jei akbare donnoi. Sidik guri hollo aide raja. Te aro balokkani do hoda batta oye sidinne. Te sejedi hi nang hoide te hotte ami somoyan nosto no gurinei borong hor tor tui mottun interview lo, interview loila hi nang hoide siyan jonosadharono idu prochar guri ami. Haron bana tomare jiun adamo hure agon, siun hobor pele no obo hon. Aro baredi jiun agon, tarayo hobor padok. Sidik guri hor aide, te siun lai mane rajayo jodatto support de. Te mane poramorcho yo di amare dol dol poramorcho. Te hi oye aro tar bele ikko bidejottun ikko boi sabar. Siyotte hor, agedi Lurigune hidik guri hi ham gottak, mane rajghoro manuj murile hon sutron pat guridak, sadharon manuj murile hon sutron pat gottak, siyani somporke ortho mui tuli docchong orde, sidik guri hoye aide, te se olai, mane rajayo jodatto support de siyani, te bor bor manuchun bana tara noi, aro bohut manuj agon, Lurigunore mane sidik gurinei honni aide support don, uje jeballai hon. Te se olai mane tumiyo siyan babiba, beda bed noi, ekota gurinei thei pari para, idikken gurinei hamani guriba aide. Te jai hok, ecche somoyan ole hom, time-o bej jalloi, hoitoba hode hode balok dur hoi purilung, te aro.